Salonlar bir anda attı ağzına. Masaj yapamıyor musun? Masaj kalbi nereydi? Hı? Ne oldu ya? Boğuldu ya bir anda. Oraya salam attım ama bu bir anda saldırdılar. Hepsi liman servis boğuldu o arada. Çıkardı salamlayın ama. Var mı ağzına daha? Yok. He? Yok. Daha niye şey demek toparlayamadın? Kablo mu durdu? Yazık ya. Şöyle söyleyeyim. Ben mi ayıracağım? He? Hiç. Ver.